Pamiarsa, Bali kakirangan guru, pamekasnyane ring wewidangan Buleleng dados uratian samian baga. Makudang-kudang selah pamargi sampun kamargiang, silih tunggilnyane maprakanti sareng pemerintah daerah tur perguruan tinggi antuk molihang asisten guru utawi guru bantu. Lianan punika, saking Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Buleleng, taler digelisang pamargi antuk mindahang guru saking sekolah sane madue lebihan tenaga pendidik ring sekolah sane kakirangan guru. Dekan Fakultas Ilmu Pendidikan Universitas Pendidikan Ganesha, Profesor I Wayan Widiana maosang, krisis guru ring Buleleng mangda digelis karerehang pamargi, mangdane nenten ngulgul pamargin pembelajaran siswa. Manut dane, silih tunggilnyane sida kamargiang antuk ngrereh mahasiswa akhir dados asisten guru, guru pendamping, utawi guru bantu ring sajeroning nagingin kakirangan inucap. Asapunika taler, guru senior sane sampun purna bakti, nanging kantun waged taler sida kasarengin malih antuk ngicenin peplajahan. Oleh sebab itu, agar tidak mengganggu proses pembelajaran, salah satu upayanya yang bisa dilakukan adalah bekerja sama dengan LPTK atau perguruan tinggi yang ada di Bali untuk mengkomunikasikan agar bisa bekerja sama dalam membuat program guru bantu atau asisten guru yang bisa mengisi kekosongan kelas yang ada di sekolah. Asapunika taler, Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Buleleng, Ida Bagus Surya Barata ngwedarang, paikatan dane sampun ngrincikang pabuat guru antuk maundagan, ritepengan mangkin, kamargiang relokasi guru sane kakirangan jam mengajar ring sekolah sane kakirangan tenaga pendidik. Di mana guru-guru yang terprogram untuk tidak bisa menuntaskan jam mengajar, itu ada kelebihan jam mengajar atau kekurangan jam mengajar, itu kita petakan ke sekolah-sekolah yang membutuhkan. Jadi pemerintah daerah, Bapak Bupati sudah mengambil langkah dengan merelokasi guru-guru yang ada kekurangan jam mengajar dibawa ke sekolah yang kekurangan guru gitu. Jadi sudah diambil langkah tersebut dan juga kita arahkan nanti Bapak Ibu guru kita untuk nantinya menyesuaikan dengan kondisi ini, mungkin ada mengajar kelasnya itu lebih dari satu kelas. Ida ngawewehin, pametaan inucap kamargiang anutin wastan, genah, miwah pabuat ring lapangan nyabran sekolah, kantos Februari, pabuat guru ring Buleleng kauningin kantos 1134 diri, nincap saking bulan Desember nilintang, sane kauningin 1056 guru. Panincapan inucap sangkaning akehnyane tenaga pendidik sane sampun ngranjing masa purna bakti. Yasri Yuli, Bali TV.